Ya ves. No, que no hay que vivir como perros y gatos. Y mira, estos se la llevan re bien. Y si sale la gata afuera, este perrillo la defiende. La defiende de otros perros allá afuera. Míralo. Canijos. ¿Ah? Fue la manteca. Ahí viene. Ahí viene la gata blanca. Gata blanca. Araña al Milo. Ahí van. Y ahí van.